Tenne hendoyiti hendoyiti tini ikkiro uurrinse mitteenni agurranni ikkitukkinni kaajjinshe ka'ne albira qolle loonsayi xiinxallote mereersha ikkitanno gede assine ka'ne hendoyi gari faayya garaatilla. Tini anino baalunkunni seera assaate. Hakkoyira mitte wona paarke loonsoommoro danchaho yitaate. Hattee saatera ani bayicho koye layinki option haati baxoommohu. Layinki doorsha. Kunni milenemete harira widoo hige noo poolis komishinere na Sidaamu qoqqowi fayyimmate borro mini noo bayichi ikkoommero mayira lamete mitte hakku bayichu hakko haru noo daafira jawu noo daafira hakko bayicho loonsiro quchumahono dancha gede biinfillehono faayya gede kaa'lawo bayichooti. Hakko loonsiro xa hige bashshoti wodiidi qoqqowiti nooti borrote minna yaw muli yanna fulleemmo yitanno daafira insano muli yanna fultara dandiitawo hakka wote fultawo wote borrote minnano heedhalla wole hakkiicho agurre ka'ne wolewa mara ea dandiinayilla. Hakkoyera wona kayinsitti tini compensation o baaxxinanni yinayiti hooggara dandiitawo. Qoleno hakkiicho uurrinsayiri giddo akkalehanna ikkaakkiha hoolle haarooreno minnano minnikkinni kuri xiinxallote mereershubbanna hajjojji hasiisawo minnano hakkiicho nootano haroonsine ka'ne horonsa dandiinanni daafira hakkiichi ikkoommero faayyaho. Ko'oe sumuda yinoyitera kayinni wona leellinshinketi lame lame doyicho mitte koye waanzuwa nootinna mitte ka'a eelagge nooti leellinshiti hakkuri dileellishawo. Hiissinayi memorial muuzeemeno ikko lowore xiinxallote mereersha assine ka'neentinni mannuno gangalataawa assine ka'ne kowiicho loonse Lege loonsaayiti mitto higge mittu diri diloonsayi woy sasu diri shoolu diri ikkara dandaanno loonsayiri hakkoye dancha gede amande ka'ne loosa dandiinayi rayi feeze feeze assine ka'neentinni monomente kayi woynim istaachu kayinni jawu garinni duuchanko leellawo gede Sidaamu baalunniha saiha reehano noohunnihano baalunkuha ikkawo gede wole mannano kisaakkiha wole mannano ukkaakkiha assine ka'neentinni guuqaakkiha assine ka'neentinni faayyu garinni dumete tullo aana mereeroho gotti leellawo gede assine ka'neentinni hakkiicho qansiro qansiro mannu baaluwi la''awo baaluwi la''awo shiima doogicho daraja daraja loonse ka'neenna mannu hakkiicho la''a hasirihu hakkiicho mareentinni la''a dandaanno. Roore kayinni ti'i wona paarkete giddooti riserchete mereershino ikko muuzeemeno ikko duuchuri hakkiicho mitto bayicho hee'ra dandaanno. Kayi leellaari gotti yee leellaare kayi hakkiicho loonsoommero faayyaho yitaata sayisammoraatina galaxxeemmohu nooe kaayyo. Teo hasaawi umi lowo lowo geya dancha gumaati. Ise haransate wona dhagge kuli rodiinke danchate qixxaawosena lende mito mito coye halashshine la'noommero danchaho yitaati nooe. Xa lemisaale Siyaani sharro tonaa honse lamalayina leyana honse dihanaffino. Tonaa honse lamalayina lamalawo dirinni xirri aganira Abbayi Taakkaho hasaambi gedensaanniiti. Albaanni nooti qixxaawote hasaambi gedensaanniiti ka'inohu. Hamarira ha'nohuno disawaandi geeshshaati. Macarrashu hamari hareehu saba siddistiraati. Macarrashu sharro dattooti saba siddistiraati. Umi hamariiti sawaandira dayino. Dikkicha qansayi waro koye jiitiri umo dayino diro yinanni waro. Umi hamari sawaandira dayino, saba hulettira dayino, saba soostira dayino. Kuni wona sajjuu makiini daye goofahu saba soostiraati, layinki hamari dayennaati. Hakkuyi daafira Sidaamu budenna dhagge yaanno matsaafi Amaaru afii tsaanfoyano ikkiro konne zirzireteeti shiqishawo. Siyaani sharrono ikkituro miizaanaawe garinniiti shiqishawo. Hakkoye maxaafa coyishiishawo manni garu afaa lawawo. Layinkita shiishi haja layinki shibbirreeti. Sasu kumi manni goofeehu xaalaanaho kaa'litino yineeti shinoonnihu. Shiisha qashi qashi qashiisho ee. Silezzi mite mite coye shiimare lende halassiniro danchaho yitaati nooe. Tenne kayinni darga laeehunni wole alamera noo limde maati? Lemisaale Muuzeemeno xa Dokter Bahalu yii gedee hassaaweeti. Naashinaal muuzeeme ikkitawo. Tini muuzeeme budeno, dhaggeno, togoo samatate hajano mittee amaddawo. Sumudano uurrinse hakko giddo. Xa lemisaale Veetinaamete ani laoommota kuleemmo'nena Hochimini yinanni manchi Veetinaamete yinanni gobba soorrino manchooti. Hochimini muuzeeme giddo isi sumudino giddooti noohu. Wolu manni sumudano wora dandiinanni. Xa ninke koye tonaa sase tonaa lame manna worroommo sumudano hakkira mittee wora dandiineemmo. Diwora calla agurrayina massiyo yinayita dimtsetenni qarrantse worrayi, marawo manni maccasira wodhawo, Sidaamu afii macciishshawo, Sidaamu afii, Amaaru afii, Amaaru afii, Oromote afii, Oromote afii, Ingilizete afii, Ingilizete afii yinayi garinni worre agurrayi, wolu manni coyishiishawo nookkiha isi umisi calla macciishshayi giddo baalanka la'a dandawo. Konni daafira baalanta mitto darga assinummoro muuzeemeno amadawo, paarkeno ikkawo, gobbiidosi garuyi loonsiro egzibishiineno harinsayi, Lowo coyeno assinanni. Konnira qiniitu dargi hiikkooti ya noonkehu yiniro konni albaanni jammarroonnihu hanafante nooti Sidaamu budu ha'ray maakele noo daafira Gudumaaleho. Gudumaaleho nooti baatto sajjiina sase hekitaareeti. Sajjiina sase hekitaare yaa gobbate lowote. Hakkuyi daafira ani hakko ammoalla'niro danchaho. Mayi dana amaddawo tini sumudu milikkitta yinayitera kayinni lende hasaambiro danchaho. Wona xa wona mannuno yiino Dejeneno kayisinona mite mite Sidaamimmate hala'linyenke leellishshawoti kayi dhaggenke maaxxawokkiti iillinke mitiimma no, afi'nummo qeelle no. Xa mitiimma callate hasaambanni hee'noommona qeelleno lowoti no. Tenne baalanta qeelleno leellishshawoti ikkituro danchaho yitawoti nooena ane ane hedonni adhanturo hakko ikkite kayinni comprehensive bihon wo'mino gari ikkituro danchaho yitawoti nooe. Formally togo togoo Sidaamu killile afi'reenna zoon yinanni qaali qoqqowu riqiwamino daafira lowo geeshshaati hagiidhoommohu. Behiwoti iyyaalle konne lubbo'ya hee'reenna ane ledo keeshshino mannino lubbote hee'neenna togooricho la'a jawa ትልቅ ትልቅ ሳቲስፋክሽን ነው ለእኔ ትልቅ ሳቲስፋክሽን ነው። በእርግጥ referendum tun ግንባር ዳይ ተጎምባ ኖሞይ ግን አኩ gedensaanni kaayyo አጋጣሚ dafroomna loosu korkaatinninna halchina hee'noommori duuchunku Sidaamu Sidaamu mittu mittu Sidaami giddo noo halchooti ግን ሀት እውን ማየት ከዚህ ከኩንሬ hagiidhino dilawaena mitte tenne አጋጣሚ xawisa hasireemmohu tenne pirojekte hasaabe kayinni xaano lainohunni tini addi addi yannara Sidaamu sharrora sharrantayi waaga kaffalte sa'u dagara miillara loonsayi qaaggote sumuda lainohunni tenne pirojekte hasaabe konni gari abba'nerano gashshoote lowo geeshshaati galata hasireemmo. ምክንያቱም hakko albaanni አሳምባይ hendayi keeshshinorichooti ግን ማድረግ አንችልም። በወቅቱ ሆሮንታይ ማሰብ ይቻል ይሆናል ግን ማድረግ አሰዳንቲናሪቾቲ ሆሮ አይታሰብም። በዞን ታተያደር ደሬ ነው ደርኒ ዳሳምባሪቾቲ ኦሚት ኮ ኮ ስሙዳ ሙሳ ኮ ሐዋሳ ከተማ ግዱ ቃንሰ ሆነራ መዓት ነገር ነው እንግዲህ ተነቃናቂ ወሬ። ስለዚህ ትኒካዮ ዳጌውሁ ሙላዚ ኪቴዎቴ ወነናይ ዳጋ አደዲ ያነራ ፖለቲኩ ሻሮራ ወላጶት ሻራንታ ዋጋ ከፈልቱ ጉማቲ ኩባሉ konne ikko daafira tenne hasaabe abbitira lowo geeshsha galata hasire hasireemmo. Aantete kayisa hasireemmoti te'eu gedensa higeemmona anyhow tini xa killilete qoqqowu qeelle dagguhu mayinniiti yinummoro mittimma ikkino aju wedellu rosinohuno rosinokkihuno baalu Sidaamu mitto ikke almost campaign assitu daafiraati tini sharro guma abbitewo. Seriously mitte mitte ምዕራፍራ hanafeeworichi goofimarcho akka abba dandinohu mitto ikkino daafiraati ግን albaanni hakku mitto ikkate qarru no ninkera addi addi garinni ያው gashshitu ወይም ገዢ ክፍለ beekkaa daafira mitto ikka dandaa hoongu daafiraati guma seeda yanna adhino tini sharro seeda yanna adhito Sidaamira Sidaamaho ikkasi goofasisahu ልክ ወሎቱ ክልል ሳሴ ሾለ ሲዳሙ ክልል በወቅቱ አካውት ጎፋ ሲሳው ሀኬሺ ዋጋ ከፈለ ሲሳን ከያት ከፈለውሞ Kuni kayinni mereero kalaqamino addi addi ራይትና xa kayinni goofimarchu አካባቢ በተለይ የ mass የወጣት movement እጀቱ finally ገንባን የሚቴሮ ሎሀንቱ ዳፍራ ራይ ዳጌውና ተናገጣሚ ኩሪ ባል ተሳታፊ ኑራ አጋጣሚ በግል እንሳኑ ጋር ተሳሲ ሳት ካው ያ ያዋነቱ ማለት አንተተ የፖለቲካ ጥያቄ ተመልሷል። ስለሚግዱ ጣ ሻሮ ላሜ ላሜ ጣጣስናው አጠቃላይ ሸሮት ጉሚ ፖለቲካ ጣሞቲ አይዘር ደግሞ የልማት ጥያቄ ነው። ላሙን ኩዱ ለምን ለምን ለክታ ስትሰበሰብ ማለት ነው። ስለዚህ ኩን ጣሞ ኦልሞስት ከሞላ ጎደል ተመልሷል። ጣካይ ማታ ሲዳም ጎሳ ሳንከር ታራ ወናኒቲ ገንባይ ጣጣም ልክ ታገተ እንደ ሸሮት ገንባይ ንግደ አሁንም ልማቴት አዳዲስ ዳሙ ጣሞራ ማህበራዊ ጣሞ ሄረዳ እንዲታ ሲዳሙ ግዶ ልማት ጣሞ ሄረዳ እንዲታ ኩረን ጣኑ ገንባ ነካነ ሎሳ በተለይ ሲዳሙ ሀጆ አና ገንባ መሰባሰብ መቻል አለበት ብዬ አስባለሁ። ስለዚህ ተንደራ ጣኑ ጋር ሾቱ ደራሮ ኃላፊነት ዛፍራ ተንጣ ሀናፍኖ ጋር እኒ ካጂሽና እንድሮ ሎጊያ ዳንቻውታት ነው ወለተ ተነጣ ሸራሞት ቃጉት ሱሙዳ ላይ ነው ሁኒ ሽቆ ፕሬዘንቴሽን ዳንቻ ትለ አማራጩ በሻለ ሽቆ ዳፍራ ስለዚህ ትን ፕሮጀክት በጣም ጀባ ፕሮጀክት ካሲሳስ ጣ መነሻ ግባቴ ገንባሳት ሳምባይ ነውና አንደኛ ትንጣ ወሎቱ ተሞክሮ ነው አዳሲሳ ላብሻ ላይ ራሲሳ ለምሳው የትግራይ ሰማዕታት ሐውልት ሎንሴር ነው አማሩ ግድ ሎንሴር ነው ከዛ አኪያ ነው ማለት መልካም ነገር ነገር ግን ስዳሙት ትንሽ አላሞት ቃጉ ሱሙዲ ስዳማን ነው መግለጽ አለበት። አጠቃላይ ስዳሞ ሰራ ሪፍሌክት ስዳሙ ሻሮ ጣብሳ አይካሲሳስ ነገር ግን ለሰን መውሰድ አለብን። ወላ ነገር ከአድ ለወድ ነው ዳፍራ ለሰን አደዲ ጎባት ግድሩ አደንዲናይ ጎባን ጎባት ጎባን አደንዲናይ ሀተ ልምድ አማረ ቀመረ ካነ ቢያንስ ቢያንስ ኮምፕሬሄንሲቭ ሆነ ነው ማለት ኮምፕሬሄንሲቭ ክቲዮብ ፕሮጀክት ቀረንጸ ወሎ ሰዋና ያሲ ሰዓት ለዋ ምናልባት ኩኒ ከኢማ ኩዳፍራ ጣኖ አንተ ለንድ ለንደ ሳምባወቴ ለተሃራቲ ካው ዳርጋ ላይ ነው ሎኬሽን ላይ ነው ሆኒ አነራ ኖቲ በእርግጥ ባቶ ተስዳሚ ግዶ በጣም ሮክቴ ለወገሽ ከተማ ግዶ ሮክቴ ገጠር ነው ሮክቴ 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 ነው። ስለዚህ ካሲ ሳውጣውን አማራጭ ኡሚቲ አነ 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 ሰፖ እርክሴሞቲ ኡሚ ኡሚ አማራጭት ምክንያቱም ትንጣጉዱ ማለት ፕሮጀክት ሀናንፎይ ፕሮጀክት ነው ቢያንስ እንደ ፕሮጀክት ነው አራርሳ ተሎት ሎሳ ዳንዲናይ ከሰፊ ቦታ ያን አኮ ተነ ፕሮጀክት ነው አኮሞዴት አሳቴ ዳርጎ ነው ሀት ለዋዩ ሀኩ ጎባን ወላ ነው ወና ካይኒ ጣፍራው ገሾት የሆነው ሰፊ የበጀት ጥያቄ ነው። ሞስካ ካይሳው ማኪ ወላ አኮኖ ራሳት ነው ቀላል ብር አይደለም ብሎ ሳይክሮ ነው። ስለዚህ እሴ ሪቪው አሰነ ካና ራርስና ዶጎ ሎንስሮ ዳንቻ ክታ ሚታለት ላይንኪት ካይኒ ሱሙዳ ላይ ነው ሁኒ አጋጣሚ አንተ ታንዛኒያ ሆ ከሾሞና ታንዛኒያው በጀርመን ኮሎኒ ተገዝተዋል። እንደገና እንግሊዞች ኢትዮጵያ ግን በእያንዳንዱ ክልል ላይ ሀተያና አልሸራሚው ማንም አንድ ላይ ሱሙድ ነው ብንተ ሚተ ክልል ግን ሚተ ሚተ ክልል መራውቴ ትልቅ የሆነ ሱሙዳት ነው ማያ ሀስሮን በእርግጥ ነው ከሚተ ክልል ነገር ግን ታገትን ዋና ሻሮ ትላልቅ ታሪካዊ ቦታዎች ሂስቶሪካል ሳይትን መፍጠር ይቻላል። ስለሚጣ ነው ሀታ አካባቢ ነው ማሰብ ይቻላል። ጀባት ጀባተነ ፓርክ ተጋን ኩ ሐዋሲ ግዶ አሳምብሮ ሀኪ ጎባን ተስሙዳ ካኒ ወለ ሂስቶሪካል ሳይቶችን ዶረ ካነ በሂደት ማለት ነው ፕላን ፕላን ግዶ ኤካኤ ፕሮጀክት ግዶ ግዶ ኤካኤ ሀጓሪን ሀረዳን ዲና ታታት ካይሳስረ መሆና ገላቴ ሙሎጌሽ kowiicho assinoyita wo'munku kayisiyo baara widoonni hee'ne assini sharro lainohunni ejjeetto yaanno su'ma hiitto assine ka'neentinni yannate tekinolooje horonsi'ne sharrote giddora e'ne alba higge qaaffe hadhinonkeri wolootu wedelli wolu qarqarihu Lawishshaho la'neemmo woyte qeerro balaxxe sharrantayi su'minsanni afanteeti noohu Itophiyu giddo. Faanno yaanno su'mino afame miidiyahono fulayi noo yannaati. Worora hinge dangeemmote Zerma yine ka'neentinni Guraagete qarqarinni ooso su'ma sayya'mite ka'eentinni sharrantayi no. Ninkena unique ikkino su'ma Sidaama laweyoha hiitto assine e'neemmo yee kaeentinni mannu ofolle maleyo. Maleenna su'mu doorshaho shoolu su'mi shiqiyo. Yawo tini xagge ikkitino daafiraati kuleemmohu. Ejjeetto yaanno su'mi, Wedella yaanno su'mi, Dayyaasa yaanno su'minna Qeedho yaanno su'mi shoolu shiqeenna Sidaama lawaa su'mi hiikkoyeti yee kaeentinni mannu tirono daggeenna borreessamino maxaafi aani abbineenna ofolle male kaeentinni Ejjeetto yaanno su'minni e'no sharrote yee kaeentinni male tenne sharro massagganno gaamo yannayita wore tini sharro barru hakkuy me''eho yitiniro Maarchi sasunni lamu kuminna tonaa settuy gobbayidi yaate. Kowiicho lame kuminna tonne ikkaona affinara tenne kayisayi noommohu Maarchi sasuy lamu kuminna tonnunni ejjeetto yaanno su'ma mannu haa're kae sharrote giddora e'no yee irkise manna file kaeentinni wore hareenna lamala tiime lamalu manni nooti worroyi manni hakku xawishsha fushshanna sharrote giddora e'noyi miidiyu kawaanni qolchayti noohu. Tennenni sharrammanni dangeenna Maaziya Maaziyu giddo Maaziya lamuyti lawaaena lamu kuminna tonaa settuyi kowiicho Sidaamu wogate harira koye ofollinoommowa albaa noo hawultuwanni foto haa'ne ka'neentinni Isaati miidiyira sonkoonni na sonkoyita beetto Lendenete live sayissayi mayitawo ሲዳማ ባህል ማዕከል ውስጥ የቆሙ ሐውልቶች ርዕሰ አስተ ka'eentinni እነዚህ የት የሚታወቁ ሰዎች ናቸው? ከማን ጋር ነው የተዋጉት? ታይ duuchare sayissa xonta yaate. Hattee wo'munku xissiisiri mannu gobba no giddo noohuno xissiisireyo laeyohu wo'munku laeyo baalanku xisso ikkiteyo hatti yine xonnoyi gari dancha di''ikkino. Hakkii mannu xissiisire sharro wona iibbite no ejjeetto yaanno hanafamino aganu albaanni kawirano dirrinsoyi. Kowiicho soorro daggu, haaru xaphoomu ministerichi doorami, kowiichi ooso faro afidhu borreessate, faro hooggeno tunsote giddooti hee'noyihu hatte yannara. Hakku gedensaanni sharrote giddora e'noyi miidiyu miidiyu uurriyo baara wido ninke miidiyu aana loonsate loosate rosinkera deerrano di''ikkino ronsoommo woleho wole looso loonse dange ka'neentinni loonseemmo miidiyaho dagateni ka'neentinni daga togo ikkine fulle ka'neentinni xonnanna ninke injiitinonke basera hee'ne ka'neentinni mayine ofollineemmo mine egenno heedhu geeshsha coyi'ra dandiini geeshsha Sidaama protect assa dandiineemmo yine ka'ne fulle coyi'nanniiti yawo miidiyaho aanano qixxaawo shiqinsheemmo ikkinnina loonseemmo base no ronsoommo garino woleho hakkuyinniti baara wido noo manni hattoonni sharramayi saino. Wona xagge ledo kowiicho ka'ute ledo xibbenna sajjoo diro mannu sharramite ledo xaadaari noona mereeroho mittu jajjabbu manni gambooshshe woshshineenna daye kae kayisaari no baara wido noohu. Baara widira hiitto ikke fuli affinoyete. Gamu manni darame fuleyo widoonni, Keeniyu widoonni, Sumaalete widoonni fuleyo jajjabbu manni no. Hakkuri mayitawo Sumaaleteno gatinohu mannu no sharrote harihu yitawo. Su'muwansanni qolte kayissawo mitteenni. Tenneno kawaanni affinaraati. Ledo hadhinoyi manni affinoyiri heeri ikkiro, magee manni gatihoro, ayeootiro affinoyiri heeriro ki'ne kayissine ani macciishshoommotalla yaanni noommo. Baara wido noori giddonni Sumaaleteno sharrote hariho manni gatinohu no yitayi kayissawona tenneno hakkaanni ki'ne qaagginara qummi assateetina sharro togoonni wedelluyiti wedellu sharrame kaeentinni mitteenni gamba yee dagate gede mittimmate sharrama wedellu haare kayisinohulla su'mu wona qeerro ejjeetto yaannohu mayinni horonsi'nummo albira higge hadhinore qeerrono albira higge hadhino sharrote Itophiyu giddo afantino faanono afantino ejjeetto yaanno su'ma kayinni hiitto assine horonsi'ne hattee sharro insa ledo woshshinanni wote wedellu sharrooti yine woshshinanni Itophiyu giddo qeerro faano zerma yee agurtanno wolu tenne marre hiitto ikkine iillineemmo ninke yitaate amalammoommoti. Iqqide fushshine hashtagete yinannita horonsi'ne hashtag tekinolojete yaw feesbuukete aana horonsi'nanni wote horonsi'noyita xagge woy borreessinoyire mitte daga ejjeetto yaanno woy Sidaamu sharro yaannoha massite mittowa duunta feesbuukete yaate. Hashtag horonsi'ne ka'ne qa'minsayi wote mittowa duunta hakku su'mu afamay hara hati xaggete gede ikkite fulta mito wote. Feesibuuke hatte yannara xa agurteyollana trading yaannoha fushshitawo. Hasaawantayi nooti tenne saate tenne yannayi hiittee xaggeeti baattote aana tenne yannayi alamete aana yaannoha fushshitawote lawishshaho lamu kuminna tonnuyita Fichee ayirrinsanna hashtag horonsi'ne ka'ne assinoommo kaampeene Tophiyu giddo hasaawantayi noo istoore yaannoha Facebook fushshitino. Fichee Cambalaalla Sidaamu diru soorro ayyaana yaannohana hattoonni horonsi'ne massine konne su'ma egensiinsoyi, su'mu egennamino, sharro wo'munku mannira giddora e'ino, wo'munku manni haa'rino, mittimmate sharrammoommo, tennera dange fulloommo, ani tennera lowo geya tashshi yiinoe, daammohu muleeti settu diri gedensaa daammo, daye kae airportete dirrayi hee're baandiira la'noommo ninkeha, lowo geya tashshi yiinoe, hakkiinnino sae kaeentinni Konni katami giddo ani hee're loose haroommo konni albaanni qoqqowu biiro giddo. Sillaase mule pirezidaantichu biiro mare lae kaeentinni lowo geya roorenni tashshi yiinoe. Hakko qarqarira massine ka'neentinni pirezidaantichu biiro wora hende loonsoyiri wole nafa ikkiro hakkoye mine hakkoye mine afi'ranke umise umise tiro afidhinote. Ko'o hee'ne la'neemmo dikkote giddo manna goshoonshoyiti xissitaanke. Dikkote hidha hiraa gede hoolloyiti xissitaanke. Konni daafira sa'ni sharro giddo mannu baatino baatooshshe qaaggo assate togoo gambooshshe assa lowo geya danchate. Kayinni ninkeno baara wido hee'noommori manna gamba assine hasaawinseemmote mannu lamere kayisa. Qoqqowo haa'noonnina uffo yine gonxeemmo xaate Sidaamu su'ma afi'rinona. Ninkeno shiimmaadda osooti qaaqquulle afi'noommo dangummoteno isteete Sidaamu yitine kullayi dangoommo. Lowo geya hagiirsiisaonke. Lamuri kayinni marichi no? Mitturi tenneeti. Memooriyaale daafurino mannira su'minsayi wolewa assinannihu gede. Lemisaale ani Washington DC katami giddo hee'reemmona Memorial Paarkete yinanniti jawa gede assitine la'inannita ikka hooguro danchaho. Paarkete yinanni woyte ko'o giddo gaxigalu hee'raata minaamine jawaricho ikkinokkita tini kuni haru amadino base kageeshshita afi'nanni ikkiro katamu giddo hakkeeshshi busulsine ka'neentinni loonsikkiro qaccete nafa woxe abbaore koste calla fushsha ikkikkinni yannanke abbiteyowaati xa kowii ninke hee'noommo lamu kuminna lemina lame maarote diri giddo yannanke abbiteyowa hee'noommo xibbenna sajjuu diri albaa hee'ne hendeemmo gara dikkino yannanke abbitu geeshsha hendayi base doorrayi base hakko qarqarira shiima suuqqa minneenna budu uduunne hirreenna hakkono hirrayilla Ameerikano hirrayi budu uduunne Ameerika lawaare hakko kaalcherensa lawaare hakko qarqarira hirreenna mannu tisherteno ikkituro uddire kaeentinni te'ee kaeentinni gowanya'aho እና umi first world war second world war eo minnoyeti ami paarkuwa hakkiicho xawooti noohu mannu mare daa''ataawa wolootu ledo xa naashinaal moole jawa uurriteyooti no hattee qarqariraati minnoyihuna mittu qarqarira yegiddi ikka dinosi Hawaasi giddo gudumaalu harira yinayita ani gudumaaleho yinayita pirojektuwa aana aana duunnanni woyte xaano no Tophiyu giddo noo qarraati kuni. Mitte pirojekte loosante ka'ukki wolere hendanna ekspaanshine hendanna hakko galte hossantenni Sidaamu Sidaamuyite baatto tini katamu wo'munku. Konne katama kayinni la'nayi laooshshino wole ikkino daafira techo geeshsha mannu surre giddono fultinokki daafira konni lewu sinu katami giddo lewu lewu yeemmo woyte hiikko yaanno muraffinoyi ki'ne Tuulanna Taaboori agurranna honsikkihu lexxinoro diafoommo. Lewu katami giddo dimogiraafe la'ne ka'neentinni Sidaama lawaari hiitte basera no hiitte basera hoogino Sidaama lawaari hiitte baseraati massine qasa hasiissaankehu yine ka'ne qawalete mineno ikko kayinse Baalunku yaate aju akkalu amuwu annuwu assitiniti sharro noowa heedheenna gobbaa hee'noommorino dandiinummo geeshsha kaa'late wo'naalloommo. Tini tekinolojete yannaati. Shiimare harinsho soorrine ka'ne wedellaho injaanno gede gamba assanke gede assine hiitto assine hananfo yitaata Maltu gaamo koye ane ledooti noohu, anino insa ledooti noommohu. Tenne ejjeetto yinanni su'mi yitininte gede wona keeshshino su'maati. Annuwinke jammare xaa geeshsha hee'noommori argi'noommo su'maati. Xa kayinni haaroonsineno assinita macciishshitinoyi baalunku hatteera ejjeetto yaanno su'ma horonsi'no. Annuwinke adhitino su'maati, insa wokkala su'maati. Ninkeno konne su'ma horonsi'ne ka'ne hakkuyi su'mi zuuriya manna gamba assinummoro alii wori geeshsha baalunku gamba yaanno. Baalanka sumuu assitanno hedootina, baalunku ejjeettotena, hanni ejjeetto yine su'ma uyine tenne sharro hananfo ikkikki hanafantinota iibbabbinsho iillinsho yineeti. hananfoommohu. Hatti gobba hanafanturono kawa dagge koye nooti roduuwinke koye giddo noore laeemmo, koye nookkirino no, hakkuri baalu gamba yite hakkawaro noo gashshooti ledo halante gedensaa dagge gashshooti ledo xaadde loossanni tewo barraati iillineemmo gede ikkinohu. Hatti ejjeettote sharro lainohunniiti. Miidiyuno affininte gede SMN taarikaawe ingide kisteteeti. Hakkeeshsha raadoonubbano mitu mituri noonkenka Sidaamaho hakkii albaanni kayinni jawu miidi hasiisionkena Sidaama la'anno miidiyu base hasiissannonke yineno hatteeno hananfoommo. Hattee hedo SMN hedo abboommohu aneeti. Gobbaa noo manna koye Dejeno noo muleeti noohu. SMN massaggara worri mannooti giddo Dejenenna ani boordete giddo e'ne loonsoommo. Ani sooreessa ikkeenna isi layinki sooreessa ikkeenna kaa'litannae ledo loonsoommo. Kawiyaano SMN rahe sharro kaa'laa gede koyeno sharramaanonke yitara hasidhinore dagate ku'la hasidhinore xissonsa ku'litaawi hasiisanno. Wolu miidi xeertisiyonsa darga dafidhino, hasaabbawa dafidhino, ku'litaare dafidhinona togoori hasiisanno yine ka'ne shoolunna ontu dirinni Itophiya hige eanno yine hendoyiha leewu aganinni mittu diri sa'inokki yanna kawira aginte assinoyihu. Hatteerano xaano koye Gash Girmao, Geetahuniu, wolootuno koye noori kaa'lante hashsha barra loosse ninke ledo kawira ki'nera iilla gede assitinohu. Tenne xa iillinoommo sharrora SMN miini lowoho. Tenne giddo sayisummo kaeemmohu Habte Habte miinaati. SMNra lowo baatooshshe baatino. Minaalbaat hatti pirojekte kayinni jawa pirojekte akaale ikkitoommero yitanno hedo nooe. Hatti jawa pirojekte sharraminohu mannu yawu ayimmanke gotti assara wolaphoteetina. Xaggenke baala ku'linaywi National Museum of Sidama History aynet ነገር ikkoommero ወይም lamenta mitte amaddinota ikkitoommero pirojekte yaate library ubba yinoyi የጥናት ማዕከል yinoyi baalunku hasiisaarichooti. Xaanni ikka hooga dandaanno baalunku. Baalanka kayi xaphi assi'ne dagate hasiisaarichootina mitu Hawaasa ikkawo, mitu Bansa ikkawo, mitu Wondo ikka dandaanno. Mitu xa ikkaaho, mitu gedenaa ikkaaho yine ka'ne baalanka kayinni gamba assiteoti grand project ikkitoommero tini hattee giddo kayinni mitte kuni sumudu gedeere paarkete gedeere ikkaa gede assine la'niro dancha lawaae yeemmo. Tini sharro kageeshshi geeshsha macaanya inte ha'nanni kageeshshi doogo ha'ne ka'ne sharramme abbini sharro dagge ka'eentinni dagge ka'eentinni alamete kalqete sa'ukki ninke hakkawaro በጣም ታሪካዊት sharro kawaa gugumi ragaa dagge Hawaasa medditiyo kawaa alichu ragaa dagge Hagar Salaame medditiyo Hawaasa iillate sholloo ኪሎ ሜትር gattiyo giddo ውስጥ ለውስጥ ደግሞ Hawaasa ነው iilliteyo yaa dandiinanni. Tini sharro alamete sa'ukki gattu mayiraati? Mayiraati yinannita ደግሞ tenne aggaxaamenni isi ninkewa isi sharrote giddo laanfe heedheennaatiyo. Sharro tenne marra'i manniwa xe'no heedheennaatiyo. Ninkewa xe'no heedheennaatiyo. Tenne sharronni xa kaye ka'awo ilama maricho tamaartawo? Maricho la'awo yinannita ledo qaanga ha'nummoro danchaho. በእርግጥ sharro tennera xawishsha ikkaworicho malamma hee'noommo ee amaalamma hee'noommo ledono hakkuyi xawishshi giddo hee're kaentinni tenne sharrowe hakkawaro togoo togoo burgeessi togoo togoo hayyichi giddo hee're urdete qanse qeelloonnikkita jeettete ganne qeelloonnikkita togoowe male kaentinni diigiyu togoo mali giddo areetiwe diigeenna diigamiyu yitaoti taarike giddo heera hasiissawo. Hattee taarike anabbawe xaano hatto dogannoha xaano sharro manchu beetti heeri geya sharro diuurritawo. Sharro aye yannarano danase baxxitolla ikkinnina lopho heedhu geya heeshsho heedhu geeshsha sharro nootena. Tenne sharro ga'ano daggawota xagarannoha Xagarsiisannoha madani agadhate qaxxaltino ilamara timirte ikkitawoti hoode adhuro danchaho. Xa tini haaro qoqqowu ninke adhinoommohu Maganu uyinonkehu manninke reenna uyinonkehu wolete duroo'ma hoongummoro su'ma duroo'minoommohu yannasi dayi woyte anna annaho minesi gangane kaeenti jirono anna annaho daggawo shuumeno daggannona su'mu kuni mittee afi'noommohu Sidaamunnihu lowo gede naaxxisawonke daafira isinni naaxxine haxonke goomboommo. Barahaho reyitu ooso su'ma kayissinoyi insanni duumboommo. Mayinoommoronna mayiteworo mayita reyituro wona ayirradu addunyi sirbaasinchu shiima ha'ne ha'noommohu jawa ikke xa geedhe mannu albaa uurre tenne yaanni hee're geedheho isino. Isino afiu galanto Yesuusa yitino hatteente gede anera nooetino. Lowo yanna agarra hoongoommo qaale. Maganu woreena'ne sharro tini ka'eona, sharro tenne qasantinoi baraha fultinona isi baraha fuli manni giddo meu gattini? Ninke baraha fullummo woyte sirba difulloommo, lamenge sasenge barahu doogo ha'noommoreetina. Ki'ne gede qalame dikiirroommo, timirte ditamaarroommona, Sidaamu sharro albira naalla ha'noommona. Wona yinihu borrichaho kiirri manni qasamihuno malganni kae agani jobbisinnao sharrote taa dagguri daami daqima daqamennao kawii kae lakkote kae dagguti hattee sumaale baraha dirri manni geedhe hakkoye daami daqamihu laware la'ina hee'noyna kuni geerri ninke geedhine xa ha'ne goofeenna mannu hare goofeenna kiiro xe'ino waro tini kille daggu barra killete Su'ma calla killile yinennana killete gashshooti anna techo gashshaanchi darga konne sae amadi barra ninkera su'ma uytine alba wortinanke agadhine hoongoommona techo kayi konne kayissino daafira hatteeno yiqirtu sae Maganu oo'ne yeemmo'ne. Sidaamu Magani oo'ne. Ee, coye barru hanafama barru hanafama la goofana mitto barra ilame mitto barra lophe jaale ane naya diikkawo. Kayi xa shaaladono ikkiro hundisi daafurunniha ikkino daafura kikkinsalla heedhoena daafurunniha afe kikkisihu tsaafihuno mittu xeisiha mittu wonshanno. Oosonke ganaa ooso ilantaa ilamateeti assinaahu. Ilamate taarike tenne ki'ne techo wombare tenne sa'ine fultino daga laano'ne Sidaamu qoqqowi giddo la'nayirino ki'neno ga'a mannuinte gede gashshite mannu gede shaarantinay. Taarike dishaarantawo. Taarike dishaarantawo. Taarike mayira shaarama hortawo? Dagayita ikkitino daafira. Daga ayeta Sidaamuta ikkitino daafira. Di gosayite, di ayidduyite, di gaamoyite, sharro Sidaamuyite. Sidaamu sharro Sidaamu ooso tamaartawote wona yini labrere qixxeessineemmo tiniti qixxaabburo lowota anfayite alamete leeltawote kunni qoqqowi fulte Itophiya marte Itophiya hiiqqite fulte gama widoo fultinote albano fultiyo dippiloomaase lowoti affinote wuccete nooti affino sidaanchimmate latti gillesawe afa jirote no afa mayi Gillesawimma jiroteno anfamay. Dagooma kay dagisi budesinni budesi lossineenna kuni mayi budeeti yinay. Koye gonnenke manni sirba wole ayinateno disirbano koye badhiido togo togo milli yaannona hakkoye manna niro wolayittate yinay xa hakkoye milli ko'o sirbu giddo milli yiro. Mannu daru nanu ayinati su'ma ayiddesi kayisawo. Dimishate yoommo. Ninkeno siqqo tungoommo, qasamboommo, xawoho marriro urdete meedira hakku ani jaginaho, ani bareedaho, ani shashaho yaa di''ikkitinona gaamo wo'mine ka'neenti dagooma dukkinse dagooma assinayiri di anera, di afi'rate, di miinjaho. Miinju lophinoha dagoomunni lophinohu dagate loosinohu miinju lophinohano iillawo, su'muno iillawo. Tenne faana gantinoe xa. Xa faana gantine ninke woshshitini woyte hakko ofollinoommero kawaa sayissinanke woyte darga afi'ne diegennoommona kuni dargaho. Reyino manni darga diafi'rino taarike hakkoye wona badhiidi beetti kayisawo gede darga diafi'rino reyino mannino konne konne reyinonke manninke ninke togoo mannaati Sidaamawe ninke Sidaamu mannu kadote giwammo giwiyotalla kullayi hee'noyi xa. Dikadameemmo digashshae mannu Ee, Maganoho galatu galona, xa qaalu tamaarro ninke ninkete gashshinonihu barru dayino. Xa ninke inda dirijjiti tafokakkarre paarteeti yinanke. Tafokakkarre wole beetto abbine wodhineemmo hee'riya tafokakkarre dikkinoommo ko su'ma afi'nammoraati ninke. Sidaanchimma afi'nammoro ati ninke wididdire ninke tafokakkare sidaanchimma calla afi'rate wole mitte dinonke. Xa geedhinoommo ninke. Sidaanchimmate aana wo'munku naaxxinammoraati. Baraha fule qasamihuno, qaete qasamihuno, ollau giddo fule qasamihuno, tenne gudumaaleho koye qaaqquulle oosono Sidaama yitanni arma loosidhe shaafeeta loosidhe baandeera arma loosidhe doddarreetuno sharrantino. Haile Sillaase yanna dayihu gedenaanni baalabbaatu siraata zaraga'ino. Qadam Haile Sillaase dayihu gedenaanniiti. Baalabbaatu siraata zaraga'u Miniliki saateeti albaanniiti, mootummaati albaanniiti. Mootummate bayinnaxxalte kifile qoro woynim sanga qoro yitaa insana hakkonnenna baalabbaata worate siraata baallichi jammarte hakka hadhino. Gedenaanni Haile Sillaase mangiste Xaalewu dayi wote ba'uta Shibbire hatti umite yinayite hakkawaro Sidaamu lowohunni tabaqqalino. Minaalbaati Yanaaseta kayinse coyi'niro dhoqqeere dihambayi dihasaambayi. Insano mayitawo ye dhoqqe ayiwwossa ayirressa yitannona hatte gedile lowota fatsante gaangeessite borrichu roori mundee duu'nantara tabaqqalino gede la'nanni. Layinkiti kayinni galagalte layinkiti galagalte layinki shibbire yinanniti faanno dagginote. Qadaamali Sillaase Siddetete galagale higita faanno dagginoti alba Sidaamu biqqala assino daafira layinki mooke faanno kayi biqqala assita lowo manna guddino. Lowo manna guddino. Mamarooti maati Sidaami sharro kalaqinohu yaannohano babbaxxewo rayinni albillitte borreessine mayine la'a dandiinanni. Sidaami sharro kalaqinohu lame coyeetilla. Hige hakkuyi albaanni mannu baatto loosire saada allaa'le maa yee galanno baattote xa'monna umisi umosi gashshate xa'mo ani kaimu korkaataati Sidaami sharrora. Sidaami sharro yineemmo wote tenne koye lamenka coye dimokiraasete rayi daanno hakku hige hakkaro dimokiraasete xa'mo nine adhate didandiineemmo. Baattosinni kai yannanni kayise babbaxxitewo umisi umosi gashshe nooha nafxanyu siraati daye kakkaase hoolihu kawanninni kalaqantino xa'muwaati tini xa'mona tenne xa'mo lamewa lamewa badeeti ani laeemmohu. Albaanni Dargete albaanni noo sharro ani organized ikke sharramino mannu yee diadheemmo. Babbaxxewo garinni gilletenni woy ikkewo qarqarra kaase ejjeetto ikke fulihu hakku waaga baatanni godda'amanni hakkuyi garinni haare sufise abbiho Darge daggiho Darge darguta kayinni moderne sharro widira ha'noommo. Moderne sharro anni anninke kalaa Woldamaanueel Dubbaaleho wona isi ledo kawiinni fulte hadhe doogo konni garinni mannu goofe konni garinni maa yaanni hari doogo leellishshunke annuwi hattee moderne sharro annuwaati yine adha dandiineemmo. Kayi hatte sharro anni hatte yannara mannu lowota civilized ikkinokki yanna, niqaatellinu lowoha marinokki yanna, qodho jawa nookki yanna tini isi isi fonii giddo kalaqantinota haare dagata asse sharro dagata assasinni moderne sharro giddo galante sa'neemmoho yaate anninke. Aantete babbaxxitino yannara Ihadeg daye kawano settayina lamalu higge mangiste soorrantu yanna, kalaa Tufao yanna, tini anqetsa arba sabat yinayiti tini xa ninke qoqqowo ikkine adhinummote hakkaro ani mito mito hakkaro noo manna hasaawiseemmo woyte hakko manni caani kalaqantinote sharrote bisaati yine adha dandiineemmo. Hakkii dumba settayina shoolu no. Wona kalaa Shifarra yaanno gede honsayina lamu honsayina sasu akkaawe honsayina lamalu yinanni babbaxxitewo rayinni hara dandiineemmo harinshono heedhuro kayinni lamu kuminna tonnu kayisse daggute ejjeetto wona kalaa Bahilu yii gede tactically Tactically sharro scientific assite massaggi. Siaani sharro mayiraati raa gana hooggu yiniro lowo lowo factor heedhara dandiitanno. Loojistike xeertote, mannu niqaatellini shiimaho. Hattee giddo isi hakkeeshsha assite faale kayinni kawira saassino. Tini galante sa'nayite. Babbaxxewore wora dandiinanni. Hakkuyi zuurira demmo shiimmaadda suuqe worre ka'neentinni budu uduunne ikkewore hirranni wote mannu hidharano daanno, e''e daa''atarano dandaanno. Lamente sasentera mitteenni hende ka'neentinni hattoore assinoommoro lame sasereeti yaanni noommo. Mitticho Sidaama lawaari Sidaamu giddo babbaxxitewo basera I mean Hawaasi giddo babbaxxitewo basera ofollawo gede assate. Layinkihunni loonsayiri eono qole haare abbawo gede assate. Sayikkihunni daa''atara daanno manni Sidaamu bude ikkeworeno hidhe kaeentinni harawo gede assa ikkitawo gede Memorial Parkete yine ka'neentinni amandoyi hedora irko ikkitawtaati ani ladayi noommo inputena tenne hatto assine ka'neentinni amandiro pirojekitete aana massine duunneenna yanna adhaare ikka hoogiro baara wido noo mannino agarayi nooreeti kuni tenne uffo yinoommona qaaggo insata assinikki halaalu fulikki hiikkine gonxeemmo yaanno manni duuchu noo daafira Hatteeno hedote giddora eessine ka'ne yanna adhikkinni ise addi bande loonsayi gara ikkiro danchaho. Addebaabaye sayyama hasiissawo. Addebaabaye mannu afe kaeentinni GPS te eesse kaeentinni mare afaata ikka hasiissawo. Sayyammayi addebaabaye urbara demmo istaacho wora dandiinayi. Doogo seekkine sayyama hasiissawo. Kuni yaw mini loosonkeeti gashshootu gede qoqqowu gedena tini albillicho loonsayita ikkitawo. Kayinni memorial paarke assine ka'ne shiima baseno ikkitawo busulsine loonsi ikkiro zemenaawe tekinolooje horonsi'ne loonsiro yitaata ledateeti. Wole baara wido noo manni kayisaati wona mittimma laeehunni duuchu manni kayiseona ane giddono nooti ani hedeweelcholla daammo qaaqquullu ledona lowo manni dayinokkihu noona Sidaamu qoqqowo ikke kaihu gedensaanni mittore assinoommero yee kaeentinni halcho'ya maati anera manna woshshine ka'neentinni Sidaamu oososi woshshi'reona amme woxuyino wolqateno egennoteno kaa'le Daafurtinoyi baalunku nene ka'ne mitto qaale fushshineenna, iqqide amandeenna mannu dayenna baara widinni kowiicho noori senior politician alba gashshite sa'inori baalunku koyeno heedhinoyi duuchunku nookkihuno woshshineenna gashshitine heedhinoyirino gamba yitineenna ilama aja ooso ejjeettote su'minni albira higge ka'e dagate afoo ikkite xiibbureno gamba assineenna baalunku noowa geerru mereero ee kaeentinni Ooso'ya baalunku anereetina, gamba yitine aantete ane lophora loosse''e yaanno gede assinanni base hee'ra hasiissaanke. Qoqqowo sanfihunni hananfe lamurichi agadhine ninkeno la'nanni hee'noommore ikkino daafira tenne assiniro danchaho yitaata coyi'reemmo. Galateemmo yinoe kaayyo. Tini sharro hiittoo taraabbayi daggu? Ma akatiiti mannu hakka waro sharramiehu? Hallanyuyi sharramiehu no. Wona kayinsayinte gede cufana obba gane sharramio. Hakkii woyyita wonqote sharramio, urdete sharramio, goraadete sharramio. Tenne yannuwa woyyitayi dagguta wojigiiraho yaanni yannitte qawwe widira awutomaatikete yineemmote widira wona lamalawunni kayinse ha'nayite widira sharramayi dayinona. Tini marichiraati hansoyehu uurrisate hasi'noyi sumuda Tini ogeeyye la'a dandiitanno gede assate deerriraati calla ikkiina baalanta sharro dhaggeta dhaggete sharro hanqaffino yaa dikkitino. Ikko kayina dhagge dawa dinose yaannorichi wona ayirradu ambaasaadderchu Shifarri kayisaati. Hedote deerri amande la'nummoro dancha wona leyano honsete ikkikkinni lamalaa maarote diri gedensaanni yaannorichi garaho yitaatino hatto hattooricho adhine taashsha hasiissanno ilamate sayinsayiha ikkase bikki dawa dinose yaannorichi tikkilenya hedooti yitaati nooena. Hakkuyi gobbaanni kayinni badhiidita kikkinsayi dangoyihu tenne fiizikaalete widira wona illete leellaari widira qolle soorrineemmo woyte ma akata amada hasiissawose yaannoricho bire Atse Miniliki kayise akatu hiittooho leyana leete abiyote dhookka geeshsha noo harinsho maa labbaa Sidaamu hiittoo sharramayi daa yaannoricho hattooricho kikkisayi illaallishshu gari leellishateeti wo'naalloyihu. Hakkuyi kawano noo sharro leellishate wo'naalloyina tini marichiraati Tenne hawultewa abbine coye hakko sumudu giddo masse tugateeti. Hasatto qaru coyi iseeti. Kayinni tenne xa'mo dawartaati qoqqowu mootimmayino baajeete gaammeenna Sidaamuyiti sharrote dhagge maxaafa borreessate mixote amande hee'noyiti. Saiu baajeetete dirirano gobboomu deerrinni lallambe hanni isi tini dhagge borreessawo Sidaamu afoo anfohu konne egenneho konne egenneho yaannohunni lallawa fushshinoyi. borreessa hakka woyteno afi'ra didandiinoommo. Tayxeno wirro amando. Wirro amando. Hakku daafira wonaanku eweli su'mi diganamino, hakko dargi dikisamino yitaata hatti kamalaancho ikkitino dhagge, sharrote dhagge dawaro qoltaa yitaati ammanooshshu noonke. Tennera kayinni babbaxxitino egenno afidhino fullahaano wona xiinxallote gari maassammayi woraqatansa loosidhino fullahaano na afaaleeyye mereeronke no. Wolootuno hatto hatto coramayi dayinorichi Sidaamu dhagge billaalleyo garino ikkituro anga anga nootino no. Hakkii sa'niro Sidaamu woganna dhaggete maxaafi giddo maati Sidaamuyiti hee'rasi amuraati hiittoo itawo, hiittoo saga'lawo, maati amma'nosi, hiitto sharrami yaannorichi hala'ladurichi hakkii xorshineno xaano woyyeessine ha'nayirichi anganke noo jiro ajjinota dikkitinona tenne bowirsinay albillicho sumunde ha'nummoro daggaa ilamara sayisa dandiineemmo yitanno hedooti noohuna kayinni tenne dhaggete ogimma afi'rino manni afaaleeyye umonsa sayisse uyturo wonaanku daganke kunino diborreessamino, hakkoyeno didoneessinoye, hakkoyeno dimaareekkinoye, eweli su'mino diwoshshamino yinayiti baala hattee sharrote dhagge giddo higgaata ikkitinota amandiro danchaho yitanno hedooti noohu. Kuni sumuduno illachishayi noohu maati? Sidaama mereersiro, Sidaamuyita sharro mereersiro dancha ikkawo yitaate. Lawishshaho wona hakkono hakkono sharramino yinayihu ninke woshshinoommokkihu kawaanni mannu xawira tuutira dayinokkihu kayinni goowansa murante gattinori qurda madaarroyiri darga darganko gola golanko Sidaamu sharramaano no. Techo woy hakkuyi qooxeessu manni callu afino. Koye kayinni baalankay woshshinenna su'mine gundayakki daafira hattee ilama sharrantuta riqiwaaricho uurrinsiro yitaate qara hedono iseeti. Hakkuyi daafira tenne giddo amadame higaare ikkinota kunino kaino kunino kaino yaanni hosammonte maxaafa sharroyiha borreessinanni woyte rooruri qooxeessu qooxeessunkuyi kikkisamaaha ikkinotanna konni tidhama dandaaha ikkinota amandiro danchaho yitanno hedo kayisammoraati hasi'reemmohu. Hakkuyi gobbaanni kayinni loosantaati woyi loosamaahu sumudu ma akata afi'ra hasiissaasi yitaati tenne borro qixxeessini woyteno mite Sidaamu mittimma agarinoha ikka hasiissanno yitaati qara hedo gede assine adhine ka'no. Sidaamuyita mittimmasi agarinoha ikka hasiissanno. Mittimmasi bowirsahanna dhaawaha ikka hasiissanno yitaati mitte hatteeti. Layinkita kayi gobba tenne giddo hee'noommo. Itophiya yinayihu aleenni ama ama gobbankeeti. Qansichimmankeno Itophiyawete. Tenne gobba giddo hee'neemmo woyte babbaxxino bude, fakkana bude, fakkana afoo, fakkana amma'no afidhino daga ledooti hee'neemmohu. Tenne daga ledo hee'neemmo woyteno hatteeno namoomme hattee jawaachishshaata xaadooshshe dagaha bowirsaa gari loosama hasiissanno. Dhaggenkeno maafantukki tinino tugantukki hara hasiissanno yitaati garaho. Daa''attote turizimete ragaannino koreoo qoropho adha hasiissanno yinanniti wona ayirradu kalaa Dejene Kayisaarichi garaho ninkeno hasaawu giddo amandoommorichooti. Ani baalanka sumuu assitawonkella yee hedeemmo hedo, konne mine ka'anna macciishshinummo gedeno, tonaa sette settayina lamete hananfe yineemmoha ikkiro, bashi yannata kayinsanni hee'noommo, baallichaoo yannata, waaqayyooo yannata, takiluyotaoo yannata yinanni dangeeti dargete furdugginoommohu. Darge dangi gedensoonniiti Wolde Amaanueelinna Mi'eesooni afi'neemmohu. Hakkuyi gedenso nooti Hamarinna hattoo dhaggeeti ikkitaa daggaahu. Tini dhagge dagge Ihaadigiraati fultaahu, Ihaadiginni bero aja dume geyaati daggaahu. Ikkino daafira tenne baala yanna mitte gaamo woy mitte ilama sharrante ko deerra abbiteenna techo killile ikkinoommo yine dianfanni. Killile ikkinoommohu dulluqqi bibbilooshe gede ilama sa'anna ilama kayi riqibbanna sharro alba higge suffeennaati yaannohu Sidaama baala mitto assaawo laolla labbaawoe. Tenne iima sumuu yinummoro sharro Sidaamite. Sharramihuno sharramiro Sidaami su'miiti sharrammohu. Ane umi'yara yee gillesebe umisi xiqimera sharraminohu dino. Sharraminohu Sidaama ikki geeshsha, sharrote karsaminohunna sharro hallisehuno Sidaama ikki geya, Sidaamu baalunku taalo sharramino yine babbandeemmokki gede wolqanna kaayyonna injo utusi gariiti mannu sharramaahu. Konne ikkino daafira mittu manchi heelliicho ikkino ikkara dandaanno, ku'u tuuqo ikkino, ku'u waagga ikkino, ku'u xirribba ikkino, ku'u fukkote geeshsha. Hatto ikkirooti minuno miname mine ikka. Kunni garinni minu kayinni aye amandohoyya yinummoro kuni baalulla amadino duqqate badooshshilla baxxahona. Sidaami sharrono hattoo akata afidhinota ikkitino daafira ilamate ilama taraabba daggena dayino guma ikkasinni sharro Sidaamu baaluute taota techono sumuu yinummoro danchaho. Qoqqowo safi'nummo yannara tennera uqinna uneeti sa'noyehu. Uqinna une sa'ni gari hiittooti ninkero? Sharro Sidaamite yitaota ewelone mitto mittoho uqinna beenkunummoro gawalo dino. Xa koyeno samamma'ne ko mine noo manni giddo tenne sharrora shallammayihu ayeti hanni su'ma abbe mitto mancho neenna koye noo mannino disamammanno. Ane anella yawo woy ewelo ewelolla yawo babbadamalla dagga woy cancamalla dagga. Hatto ikkawokki gede sharro Sidaamute nummo geeshsha qeelleno Sidaamite yaannohunni Sidaamu sharro ra uyinoyi afansha Sidaami dagara yine Sidaami daga hakkaanni riqiwaahu budunna turizimete biirooti yawo garinni budenna turizimete su'mi Sidaamu sharronna sharrote qeelle misikkirete woraqata yaannoha borreessine attamme gunde hakkuno haarame muuzeemete ofollawo gedeeti assinoyihu. Konne ikkewo daafira sharrote ledo amadisiisame noohu sharro Sidaamite yaannohu taagano assine sa'noyita ikkitewo daafira kunni gedensoonni ditowaantoe yawo manni hee'rawo yee dihedeemmo. Gillesebe bande towaatate batinyu manni sharramino sharro ikkatenni qarrissawo. Kayinni xaphooma mittee gallatsate xaphooma gallatsa garinni afanshano uune ayirrinyeno uune sa'ni. Togo yeemmo wote kayi daafuraano ajisha'ya dikkino. Lawishshu gede, techo assineemmo hasaawira tenne sharro albisse waaga baattino yineemmo manna guutano hoongummoro qaangoommo. Konni korkaatinni Dargete yanna assini sharro albisimmate massaggino yinannire lubbote noo manna wonanku hasaawaaha woshshine ledonke leeltaa gede assinoommo. Hakkuyi gedensoo kalaqantinoteno betele xa muli yanna assini sharrono amaraare ikkiteno tenne sharro biso ikkite waaga baattinore heedhawo gede woshshinoommo. Woshshinoommori giddo mitu leellino, mitu kayinni loosu mikiniyaati fajjishiishirella gatino ikkina woshshattote iima dide'noommo. Hakkii sa'ne gedensoo xa aja dumeno massagatenni waaga baattino wedella sharramaanonkeno beeqqitawo gede assinoommo. Tenne harinsho giddo mallaandoyihu, qacce qolloyihu mittuno dino yitawoti nooe. Hattee callano dikkino. Ilama baala ayirrisa dandiitawo gede taarike tenneti gottite afantanno, duduwantawo gede assate dhagge ilamate ilama sa'awota assinanni hasaawaati hasaambanni hee'noommona hakku sumudi tenne dhagge sheeltawokki gede assa. Tenne giddo heedhuri ayeooti yaannoha dhagge umise kulta. Hakkuyi gari hasaawama qaxxalaaha ikkino daafira hawammoommo daafurre hee'ne yitawoti heedhoonke. Daafurinke dagankereneeti. Maganu lubbote kaayyo eenna'ne heedhine daafuri'ne guma la'inoyeri hakkii saeori dino hasidhinayeri ki'ne kaayyataammaho yee hedeemmo. Kayinni sa'ao manchu beettina tenne dhagge ilama hassaabbawo gede oosote oosora sa'ao looso loossenke yitinoyeta hananfoommo. Dhaggete yaa sumudaho, worqete, maattamaho. Ashaaru kunni gariilla sufamaahona tenne kunni amanyooti alba qole qaxxalsiisa hasiisawonketalla sumuu yinummoro danchaho yitawoti nooe. Gedensoonni kunni hasaawino ikko ga'arano ledde sufama hasiissawoti tini sharro xibbunna sajjuu dirita ikkitu geeshsha xibbenna sajjoo diro ise mayira adhitu? Xibbenna sajjoo diro keeshshitino dhaggeno sharrono xa muli yanna hiitto gumaho soorrantu? Yitawoti xiinxallono assa hasiissawote. Anfoommo bikkiino ga'arano sinqe assi'ne ka'a hasiissawote. Tenne yaa noommohu xa muli yannara tini sharronke gumaho soorranteehu mittimmanke uyitinonke qeelleeti yee assaweemmo daafiraati. Sidaamu mitto ikkate mommoddine ku'u Sidaamu injitawo gede sharramanna ku'u hatteenni sharro gufisanna wole gatteenna wona kullayita siaani massagonni iibbite Sidaama natsa fushshate meddite daggino sharro tsere gureellaho yineenna isenni qole gufisihu wona neemmo goowa muranni qeexaa'la abbihu ayeti yinummoro assiisihulla wole ikkaana assihu ninkeentilla ninke mannaantilla. Kunni garinni mitu alba qole massawote ku'u badhe qole goyooshanna sharronke guma laaltukki keeshshiteehu ninke afoo babbadammannaati. Afoo babbadama gatteenna wona ayirradu ambaasaadderchu Shifarri yaannonte gede 2010 kawa ammeraare aju, akkalu, meyawu, labbaahu mitto ikke mitte wodana na mitte hedo ikke tenne sharro xiiwi yannara tini sharro harancho yanna giddo gumaho furduggiteewota ikkiteewota bergix yannano mitte sharro fajjitaana fajja hooga hedote aata ikkite heedheenna mittimmanke kay yanna utewo yanna giddono sharrammanna mageeshshi hekko dagganna hekko hattee sa'noommo gara la'neemmo wote mittimmanke utewo qeelle ikkitewo daafira qeellenke mistire mittimmankeeti yaannoha seekke amada hasiisawo. Sharro uurritewo yaa yinummoro qoqqowo ikkino neemmo sharrolla uurritewo ikkina sharransiisaari goofewo yaa dikkino. Ga'ano mannu hee'ri geeshsha dagoomu hee'ri geeshsha hasatto ledda hadhaata ikkitewo daafira hasi'noyi hasatto guutisirate addi addi sharro assa digattawana. Sharrolla assinayiti qachu giddota meessinateho assinayi sharro ikka hoogguro sharro Sidaama daga kaffi assine la'na assinayi sharro ikkituro mittimmate widira hige daa wossaanye hajo ikkito. Hakkuyi gobbaanni mittimma hunne mimmitu ledo sharrama jammarriro mittuno qeelaahu dihee'ranno. Baalunku qeelamaahalla ikka. Baalunku hendoyiwa di''iillawo, dagano hendoyiwa iillisha didandiinanni, woy iillinshayi barrino keeshshawo. Hatto ikkawokki gede mittimmanke kaajjishi'no yitawoti dancha hedooti. Tenne ledo fiixoontaaha labbawoti mittimma kaajjishi'rate addi addi huluullono gugurtono guda hasiissawo yaanno gari shiqqino hedono dancha hedooti. Ikkino daafira gugurtono ikkito addi addi huluullo gamba yee gudate baara widii jammare gobbate giddo noo hattono Sidaama hala'le hee'rahu baalunku mitto darga hee'rano yaa hoongummoro hasatto nooe yaannohu kayi gamba yee hasaawe fince xinqe roore yanna dagano dagoomuno dayinohu diwo'munku coyi hansoyenna halchinoye gede ikkannaatina sa'uta aguranni alba hige mittimmasi kaajjishanni ha'ra ikkino daafira kunni gari hasaambi gedensoonni sa'inota miraafe danchano bushano hakko agurre mittimma kayi xaadisi'ne gurdi'ne albillicho agariyonke gooddo mitte wolqa fula Sidaamaho doorshu dinoo hajooti yaannowa daa hasiissa. Hatto ikkaaha ikkiro wonanku duuchu manni togoo hasaambeemmo bare qixxaabbonke tao hasatto shiqqanni no. Annuwankeno wona jammartinoena xa tewo xaadissinoenti nafa dancha hedo kalaqqinona. Kunni aleenni fincine xinqine hasaambe Sidaami mittimma lende dhaawa dandiinanni kaayyo kalaqqenke tao hasatto xa'mono shiqqaa noona. Ani togoo ikkito fince xinqe tirate gashshootu albisanku mitu isi gashshoote ku'laanku hee'raa daafira togoo harinshonna hasaawi giddo geerra ikkiro woyyaa yitaatino annimma adhate hajo. Geerru annimma adhe ise sa'utino xe'utino maati yaannoha towaxxe xaadisirara ma'le fa'le ikkawo yaanno barra woshshatto assaaha ikkiro geerraho soqqamme injo kalanqeemmo tawota ninkeno qeechanke adhinummoro. Kuni konne ikka wote Sidaamu togoota yoriro ise hakkeya batidhinotano ikkito shiimano towaxxaahu yanna noosi. Wo'manka wote danchumma assa Sidaamaho loososino ikkituro ayyaanna daggaa wote roorenka Ficheete ayyaani ledo amadisiisame Sidaamu busha hase galiyo bashsho no. Magano galatu iillo saiha lame diro Fichee Cambalaallate ayyaananke garu ayirrisa didandiinoommo. Ayirrisa hoongoommo korkaati kalqete jammare gobba tunsiise amadeehu korooni fayya hattoo gamba yinanni wote kalaqqanno jaddo na goofo waajjatenniiti. Xa hee'noommo garinni wo'mu wo'ma gobba xalalateno yaa hoongiro gamba yinanni hee'noommoha ikkino daafira taate aye garino ikkiro Sidaamuno lowo hagiirri giddo hee'reetilla cince kunni deerra iilleehuna. Taate Fichee Cambalaalla iibbadu gari ayirrinse ayirrinseemmo woteno dibero gede zoone ikkinena qoqqowo ikkine qoqqowo ikkinoommo hagiirrenkeno mittee xaande hagiidhine sa'neemmo diro ikka yitawoti lowo halchonna hexxooti noonketi. Fichee Cambalaalla kunni gari ayirrinseemmoha ikkiro wonaneemmoti geerru hakkuyi albaanni fince xinqeemmo yaanno hasattono yannate gara hendummoro hattoo ikkituro woyyitaa labbaawe daafira. Baalunkura ki'ne maltini gari sokka iillitaawa iillitawo gede jaggo'oo ledo xaaddineenna uutinayinke dinye gari ninke soqqamate qixxaawootaho yitawota kawaanni qole wore saummoro danchaho yitawoti nooe. Waanna techonke gambooshshi illachi widira hingeemmo wote sharrama keeshshiyo mannira sharro baalunku Sidaamitena tenne dhagge filiqqissawota qaagooshshu sumuda wodhino yitawo hasaawaati adhine shinqoommohu. Kunni hasaawira shiqqino hedo maati isi sumudaho ofolle sharronke garunni xawisa dandaaho yitawoti amadote hajooti. Layinkimeeshshiti hattoore wor hiikko worrooti woyyaawo yitawo dargano doorate hajooti. Tenne lamenta qara ikkitino hedo kaimaho shiqqeenna lowo manni hedo fince xinqino. Xinqinohunni laeemmo wote hawulte ikkituro woyyaanso paarke ikkituro woyyanno xa wodhineemmo maastawoshshi yaannohunni assinoyi hasaawinni lemoo mannaati xa hedo uyinohu. Kuni mittu barri hasaawate hala'ladu manni kaayyo adhinotaati leellishaahu. Uyino manni Tenne hajo kiseehu giddo rooru manni kayi paarke ikkitonke tawoti wo'munku yaa dandiinanni deerri hedote sumuu yiino. Paarke ikkitonke yaanno wote hawulteno paarke giddo uurra dandiitanno yitaatano taassaawe assateeti. Tenne kunni gari adhinummoro mitte aantete ha'neemmo faashora paarke ikkiteenna paarke kayi amaddawori giddo wona leellinshinke amado guutteenna Hawulteno kayinni reqecci assawo garinni worrayise darga worreenna hadhaata ikkituro danchate taoti Sidaama sumuu assitaata ikkitinotaati leellishshaahu. Tini paarke hiikko ofolturo woyyaye yaanno iima duucha hedo shiqqinohano ikkiro hawulte paarkenna hawulteno babbande worrotaatino shiqqino. Addi addi quchummaranna qooxeessira worranayitino shiqqino. Duuchanti shiqqinoti la'neemmo wote mittu dira xaphi assa dandiinayireetilla. Lemisaale togoota jawa Sidaama riqibbawo sharro malaatissawo malaatesi Sidaamu wodaninna Sidaamu ofollo utuwa'yaati yino darga wora giddella ikkitanno. Togo yaa Sidaamaho xa waannu gashshooti'ya ofolliyo anerano mudukkoho yee hedawu dibayichu ofollo garina wodanisi ofollo gari Hawaasi quchumaati. Hawaasi quchumira tenne hendeemmo wote yineemmo dhaggeno daa''ataano hala'lado afi'rate Sidaamu gobba woluno duucha wote daannohu Hawaasi quchumiraati roore. Konne ikkatenni Sidaami dhagge hirate Sidaami dhagge Hawaasa ofolto tawoti xaphi assitaaehaati lawaahu. Minaalbaate hakkuyi gobba ha'naa ha'naa marriro yitawoti koreoo gundanni aanteteno hendaage mitte hedo mittowa diuurritawona ha'naa ha'naa marriro woleno lendara dandiinanni harissaa yinirona xa kayi hasaambayi hee'noommo gari guti Sidaami dhagge Sidaamira mootimmasi ofollo darga ikkinowa Sidaamuno roore yanna tenne dhagge ledo amadisiise umisi Hawaasi daafirano reyinoha ikkino daafira dhaggesi Hawaasi quchumira ofolte tawoti mittee sumuu yinummoro Hawaasi quchumira ofolturo paarke ikkitonke noommona paarkete giddo wonaneemmota muuzeemeno laabireereno mazinaanyano wolere worre sumudasi kayi woy hawulte lawa monumente yinummoha quchumu giddo ikkereenna wole darga worreemmo yinummorono mitte dhagge lame sasewa wora ikkita. Maati yee xa'maahura Sidaamu sharrote dhaggeeti yaanke digattawo. Sidaamu sharrote dhagge hakko marrirono ise anfayi, koye dangirono ise anfayi, ise kayi dhagge mittete, hattino lowo tarisaaha lawaakki daafira Sidaami sharrote dhagge kultawota mitto darga worre mitto darga kayi hee'ra hasiissaare baala wonshine worrumoro danchaho yitawoti roore xaphi assitawolla yee hedeemmo. Hakkuyi gobbaanni Hawaasi quchumi giddono dhagge kalaqate addi addi qooxeessira la'niro danchaho yitawoti ani dancha hedo labbawoe. Kayi hattoo hattoo dargubbara Sidaama Hawaasa mereersiyono qaccubbano iilline amada dandiineemmo gari maama assinummoro woyyate yaannoha ajandunna ayidiyu ba''aakki daafira lende fincine xinqineemmona tenne sharrote dhaggenna qeellete dhagge malaate mitto darga Sidaama mereersawo rooreno mannu daa''atara dandawo yinayiwa wodhinummoro danchaho yitawoti xaphitino hedonke ikkituro danchaho. Konne hiikko ikkinkero yitawoti sase doorshi shiqinohu giddo Gudumaale ikkeemmero taati roore su'ma ganantanna macciishshinanni hee'noommo. Gudumaale ikka mannu kayisihu hakko gari la'ano garaholla taati nooe. Wole darga doorihuno garaholla. Yawo fincine xinqine mittowa higa kayi gidde ikkitino daafira mittowa hingummoro danchaho. Gudumaale higiro tenne dhagge baattote worate lowo injooti kalaqaahu. Kalaqaa injo giddo qara qara injooti yee hedeemmoti ለምሳሌ Gudumaalu giddo wonanni muuzeeme heedhara hendoyi. Muuzeemete giddo kayi Sidaami budinna dhagge ofultawo hajooti. Gudumaalu giddo wonano mazinaanyu heerara hendoyi. Tenne hawultenkewano paarke ikkituro mazinaanyu heerona hee'noyi, muuzeeme heedhona hee'noyi, laabireere heedhona hee'noyi, wonano Gudumaaleho laabireere heedhona hee'noommo. Woluno tenne albaa kayinseemmo gari tenne hawultete dargano paarke ikkituro tiyaatirenna addaraashe umise heera hasiissawo. Tiyaatire la'nayi addaraashubba dargubba heera hasiissayo yinanni hee'noommo. Kuni ደግሞ Gudumaale paarkerano wona heera no. Konne ikkasinni fiixoonsate guddayeetilla ikkina hakkono koyeno mimmito lawaare xuxxulate guddayeno di ikkawo. Mimmito lawaare addi addi darga loosate yaa tarraffiyo jironna yanna heedheemmero danchaho. Ninke Sidaamu aadde'ya kililella ikkinoommona wo'manka coye hasiisaankeha qolleno diguxxinoommona qolle guxxinoommokki yanna giddo mala ba'ne farsha yinore assirantenni ku'u ko'eeta magaagaawe ikkeyo garinna bowirsa dandawo gari noonkeha amaxxine iimaho lendayiha lende halashshine roore du'meyona biifeyoha assira dandiineemmo injo anga no na qiniiticho kaima assiteyota ikkituro roore dancha ikkawo yine hendayi daafira Gudumaaleho ikkiro hattino lowo geya injote. Layinki meeshshiti xa gobbano hadhano gara hedote wortinayina turizimeno gobbano leellishate gobba daggawo jirono albi aleenni lossate loonsanni hee'noyi loosi Addis Ababa mageeshshi horo affinoyi Inxooxote jammare Addis Ababu katama biifisate hakkii woxa yinanni wote Wonciu yinanniri, Gorgorao yinanniri, koye Kooshaho yinanniri, Kontaho jammarori loworeeti. Kuriuu loosante gooffino barra isi Hawaasi kalaqamunni biifella manna kawira goshooshanona hakkii sae biifinori kalaqama dandiiro kawa hige daanno lekka diajjanno yitaatino noonke daafira ninkeno hattee likke heewisamaancho ikka hasiisaonke. Kalaqamunni nooha mayi xeosira anfe biifisira hasiisawo. Biifisi'noommo likkenni duuchu kawa hige dawo manni hagiidhe dawo. Kawa hige daa yaa woxe haare daate. Dikkote, daddaloho, lophote. Tenne horonsi'rate kayinni mannu bati're daanno gede assi'ra busullete. Konne assa dandiineemmoha ikkiro Hawaasa xa yanna hasidhino garinni biifisa hasiisanno yitawotino gashshootu gede loonsara amandanni hee'noommo hedo no. Tini hedo Hawaasa biifisate hajo konne hayiqete garbu qooxeessa gangalatate, hoshshote, daa''atate injiinohanna mannu baalu koye xa Dubayioo yine ha'ne marre gangalantanni keeshshinannihu gede halche daanno qooxeessa assa hasiissanno. Kuyira kalaqamuno injo noonke. Addis Ababunni Hawaasira dagganno doogo fixinete doogooti yinannitino gooffe dagganni noonke. Aeropilaane daannohurano koye tumaataho. Baalanta injo tee xaqqa'mine dange la'nayire kayi ninke biifisire qixxeessira dandiinummoro heewisamaancho qooxeessa ikka dandiineemmo daafira ninke akkawaawera xeeore la'ne biifisi'ninayita jammarroye xiinxallo no. Tini pirojekte daakate kolishshu way ni Xuqurwaaho yineemmo way hanaffe dagge Taaboori taraarinni riferaalete gawa'litawoti. Lamala bixxille onte kiilomeetire seeddawo. Hayiqete qooxeessa lowonta biifinoha wuccete la'neemmo gediha assate idea amaddino. Taaboori taraari geya daggaa wote wonaneemmohu Gudumaalu paarke mereersiteeti sa'aahu. Gudumaalu paarke koye dubbo la'inanni dubbo ikke dikeeshshaho. Wonaneemmori baalu hakko ofolla dandiiro, qooxo tini baala ka'a biiffa dagguti ledo biiffa dagguro, hakkii sa'neenna konne qulxu'mete dikko baala injaawo gari biifinse dikko hakkii sa'e eebbitaata assa dandiiniro, minaalbaate xa mora gedelete neemmo wayinni tenne kebeli kaar neemmotenni Taaboori tararra donda shiwote imaa giddina dirra dandiiniro, Hawaasi kaffitenya dikko mereershaati ikkaahu. Hakku demmo mare mereersahunna mudukkisi wona paarke loosidhu noommo dargaati ikka. Hatti yaa mayaate daa''atawo manni kaawonna dirrawo dargi kaayyo ikkateno iddile nooseta ikkitino daafira hakku qachi hakko darga loonsayiri mitto hedoonni hakkiichi wubetella ledawo. Hakko ደግሞ wubete lendayiri paarkenkenna paarkete giddo wodhinoommorino afamawo gede egennamawo gede la'awo manni daa''atawo batiraa gede assawo. Hakkuyi qooxeessi ka'a hongummoro danchaho. Techo turujjiinota la'ne iibbiyowa woy wolewa yineemmotino yannate hajootillana hakkiido agarte noosi kaayyo jawa ikkitewo daafira tenne baala dagankeno hedote worteenna malloommo mali tikikkilenyaho. Ninkeno hendoommoti gedenso xa mannu aimrora nootino mittu garita ikkite leeltewo daafira gumaamo hasaawa assinoommo yitaati noonke. Kawii ka'ne minaalbaat tenne miidiyaho fincine gedensoonni heedhawota dagate filiqqishshano macciishshinammora wo'naalleemmo. Mayira loonsayi loosi kuni daganniho. Dagate looso ikki geeshsha dagate hasattono afa hasiisanno. Ko deerrinni aantete heedhawotano simmeete la'ne mulenni kayi loosu giddora ea hasiissawo daafira diizaynete loosino, caratu loosino hanafa hasiissawo. Konne kunni gari loonseemmora qixxaawanyoota ikkinoommota kawaa qole qummi assanni hasaawinke lowo geya tasaakkaeeho hendoye hasaawanna hasaawu guma darga ganeeho yitawotenni kunni hasaawira baalunku waaga baattine beeqqitinire marro wirro galatanni hasaawanke kuyi gari xaphi asseemmo. Lowo geya galata.